Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. ИкӀ, сайтда кхьизвайвал, алатай гьафтеда, 12 лагьай октябрдиз, Кьасумхуьрел Дагъустан Республикадин здравоохранениедин министерстводин коллегиядин заседание кьиле фена. Адан кӀвалахда министр Жамалудин Гьажиибрагьимова, адан заместителри, отделрин руководителри, Сулейман-Стальский райондин кьил Нариман Абдулмуталибова, Кьиблепатан Дагъустандин шегьеррин ва районрин больницайрин кьилин духтурри иштиракна. Коллегиядин заседанидал Сулейман-Стальский райондин центральный больницадин кьилин духтур Максим Ханбалаеван гьахъ-гьисабдихъ яб акална, важиблу маса месэлайриз килигна. Районда кардик квай рекьерин фондунин пулунин такьатрин гьисабдай эхиримжи вахтара райондин хуьрерин куьчейра, рекьера, общественный дараматрин патарив гвай майданра асфальт цунин кӀвалахар хъсан еришар аваз кьиле тухузва. ИкӀ, сайтда кхьизвайвал, алатай гьафтеда Герейханован хуьре Мигьрали Бачханован тӀварунихъ галай куьчеда 2500 квадрат метрдин майданда асфальт цана. И кӀвалах Мегьарамдхуьруьн районда кардик квай «Югдорстрой» карханади кьилиз акъудна. Мадни сайтда кхьизвайвал, Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр водоводдин объектдални кӀвалахар давамзава. ИкӀ, алатай гьафтеда и объектдал Ростовский областдай хкана хъвадай цин трубаяр чилик тухвана. Объектдал кӀвалахар кьиле физвай гьалдилай райадминистрациядин пешекарарни галаз чкадал фейи райондин кьил Нариман Абдулмуталибов рази яз амукьна. Райондин администрацияда, хуьрера, культурадин маканра, школайра кьиле тухвай мярекатрикайни райондин сайтда гегьенш макъалаяр ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле тухузвай мярекатрикай, агьалийрин баркаллу крарикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Мукьвара чи баркаллу районэгьлияр тир Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедова ва вичи яргъал йисара республикадин жавабдар къуллугърал кӀвалах авур Назим Ханбалаева чпин уьмуьрдин 80 йисан юбилеяр къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин 62 лагьай нумра абуруз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ракъурнавай тебрикрин чарарилай башламиш жезва. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева алай йисан 3 лагьай октябрдиз 107 лагьай нумрадик кваз акъудай указдин бинедаллаз ЦӀийи посёлокдин юкьван школадин муаллим Шерифеханум Гьайдаровадиз ва КӀварчагърин юкьван школадин муаллим Гьуьрият Къадималиевадиз Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим лагьай гьуьрметдин тӀварар ганва. Малум тирвал, алай йисуз 14 лагьай октябрдиз чи уьлкведа хуьруьн майишатдин работникрин югъ къейд ийизва. Идахъ галаз алакъалу яз «Куьредин хабарар» газетда корреспондентди райондин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальник Мегьамедзагьид Бабаевахъ галаз авур гегьенш суьгьбет ганва. Ана районда уьзуьмчивал, багъманчивал, магьсулдарвал, майвачивал ва малдарвал вилик физвайдакай, районда инвестиционный площадкаяр кардик акатзавайдакай гегьеншдиз суьгьбетзава. Карханайрихъ, лежбервилин майишатрихъ ва арендаторрихъ жезвай хъсан нетижайрикай гьакъикъи мисалар гъудалди суьгьбетзава. Етим Эминан 180 йис, Зулун призыв, Спортдин хабарар, Комсомолдин 100 йис рубрикайрик кваз кхьенвай макъалайриз, райондин администрациядин къарарризни «Куьредин хабарар» газетда еке чка ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 41 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Республикада милли чӀалал акъатзавай багъри газет кӀелайла, малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъ, гьар са гьафтени лишанлу вакъиайрив, мярекатрив, цӀийивилерив, гуьруьшрив ацӀанва. ИкӀ, алатай гьафтеда Махачкъалада Россиядин ФСБ-дин директор, терроризмдиз акси милли комитетдин председатель Александр Бортникован регьбервилик кваз НАК-дин заседание кьиле фена. Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева, федеральный къуллугърин руководителри ва Кеферпатан Кавказдин федеральный округдин регионрин кьилери иштиракай заседанидал терроризмдиз акси яз тухвана кӀанзавай са жерге месэлайриз килигна. Алатай гьафтеда Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильев республикадиз атанвай Россиядин Федерациядин зегьметдин ва яшайишдин рекьяй хуьдай министр Максим Топилинихъ галазни гуьруьшмиш хьана. Гуьгъуьнай абуру талукь къуллугърихъ галаз совещание тухвана ва журналистрин суалриз жавабар гана. Дагъустан Республикадин руководство адан мулкунал туриствилинни сагъламвал гуьнгуьна хутадай жуьредин кьетӀен экономикадин чка тешкилунин мумкинвилериз килигайдакай, Кьурагь райондин Советрин Союздин игит Эсед Салимован тӀварунихъ галай КӀирийрин ва Докъузпара райондин Миграгърин юкьван школайра 100 йисан юбилейдиз талукьарнавай шадвилин мярекатар кьиле фейидакайни «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада гегьенш материалар ганва. Гъиле авай 2018 лагьай йис чна виридахъ къейд авурвал, тӀвар-ван авай алимрин, шаиррин, писателрин юбилейралдини девлетлу я. ИкӀ, вири девирра лезги халкьдин кьегьал рухвайрикай сад хьайи Михаил Лезгинцеван 125 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз багъри газетда «Баркаллувилин чешнеяр» кьил алаз чӀехи макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Дагъустандин халкьарин векилрикай гьа чӀавара Михаил Лезгинцев хьиз кьакьан дережадиз хкаж хьайи маса кас авач. Макъалада кьегьал лезги хци тамамарай къуллугърин тӀварарни кьунва. Яру армия арадал гъидай вири Россиядин коллегиядин член, ЦӀийи Россиядин халкьдин комиссариатдин финансрин отделдин начальник, Малый Совнаркомдин военно-законодательный советдин член, Россиядин Роввоенсоветдин финансрин отделдин ва управленидин начальник. 47 йисан яшда аваз рагьметдиз фейи Михаил Лезгинцевахъ государстводин премияр, Яру пайдахдин ва Знак почёта орденарни авай. Вич лезгийрин советрин девирдин литературадин классик яз гьисабзавай шаир Нуруллагь Нуридинни цӀи 110 йис тамам жезва. Газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, Насруллагь Нуридин гъиликай кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулай ЦӀирер, Уьмуьрдин рекье, Игит буба, Лезгийрин мисалар ва мискӀалар ктабар, Сталин, сегьнеламишун патал кхьенвай Леке акатай муьгьуьббат, Етим Саят пьесаяр хкатнава. Газетдин чун рахазвай нумрада гьакӀни Насруллагь Нуридин Азиз Ватан, Гьайиф я заз, Дяве кӀандач, Дагъустан, Играми шаир Сулейманаз шиирарни ганва. Лезги поэзиядин классик, халкьдин рикӀ алай шаир Етим Эминан хкягъай эсерар кьил алаз, 1931 лагьай йисуз Махачкъаладин ДагГИЗ идаради акъудай кӀватӀал Химки шегьерда жагъун хъувурдакай 2018 лагьай йисан августдин вацра интернетда хабар ганай. Лезги чӀалалди Гьажибег Гьажибегова туькӀуьрай и кӀватӀал жугъун хъувунвайдакай «Лезги газетдани» Мансур Куьревидин чӀехи макъала ганва. Ана кхьизвайвал, и кӀватӀалда Етим Эминан ва адан чӀаларин патарихъай са-кьве гаф лагьана кьил ганвай макъала, гьакӀни Етим Эминан 14 шиир гьатнава. Абурукай ругуд шиир тӀварар алайбур я: ТӀварун стха, Кьве паб, Гачал, Къавумдиз, Тумакь яц ва Билбил. Муьжуьд шиирдал тӀварар алач. «Лезги газетда» Етим Эминаз бахшна алай аямдин шаирри кхьенвай шиирарни ганва. Малум тирвал, милли чӀалариз ва абур чируниз талукь яз Россиядин Федерациядин Госдумади теклиф авур закондин проектди къалабулухвилер арадал гъанва. Проектдилай иллаки милли регионар нарази яз амукьна. ГьикӀ лагьайтӀа, ам уьмуьрдиз кечирмишайтӀа, ида Россиядин халкьарин чӀалар вилик финин патахъай таъсирда. И важиблу месэладай вичин фикирар газетдин корреспондентдиз Дагъустан Республикадин журналистрин союздин председатель Али Камалова ганвай интервьюда ачухарзава. Ада къейд ийизвайвал, уьлкведа ва республикада арадал атанвай гьалари инсанар хуьрерай шегьерриз, маса регионриз финикди, шегьеррин, гьатта бязи хуьрерин школайрани милли чӀаларай тарсар тухун тавуни акьалтзавай несил дидед чӀаларивай яргъа ийида. Дидед чӀал бубайрилай агакьнавай лап багьа ирс я. Ам хуьн, къвезвай несилрал агакьарун алай аямдин несилдин буржини я, къейдзава Али Камалова. Чи багъри ерияр — им «Лезги газетда» цӀийиз ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Чун рахазвай нумрада и нумрадик кваз Ахцегь райондин гадарнавай Усурин хуьруьн тарихдикай журналист ва писатель Дашдемир Шерефиева кхьенвай гегьенш макъала ганва. Ана гьайиф чӀугунвиди кхьизвайвал, эхиримжи 15-20 йисан девирда Дагъустанда гьа и Усурин хуьр хьиз вишералди хуьрер квахьнава. Са гьашарат, са набатат квахьунин къурхулувал гьисс авурла, абур яру ктабдиз яна, къайгъударвал ийида, вучиз ятӀани тамам хуьрер квахьуникай садазни къайгъу авач, кхьизва макъалада. Усурин хуьре 1926 лагьай йисуз сифтегьан мектеб ачухна, «Яру пайдах» тӀвар алаз колхоз тешкилна. 1930 лагьай йисуз хуьре 150-дав агакьна кӀвалер авай. «Лезги газетда» вичин кӀелзавайбур республикадай яргъара яшамиш жезвай, Анра хайи халкьдин тӀвар хкажзавай инсанрикайни мукьвал-мукьвал хабардар ийизва. И нумрада кьегьал лезги хва Элхан Османовахъ галаз танишарзава. Макъалада кхьизвайвал, чи ватанэгьли медицинадин илимрин доктор я, ада Москвадин Сеченован тӀварунихъ галай университетдин факультетдин хирургиядин кьвед лагьай нумрадин кафедрадин профессор яз кӀвалахзава. Ам Россиядин хирургрин обществодин член я. Элхан Османован къелемдикай 150-далай виниз илимдин макъалаяр хкатнава. Социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди камар къачузвай Сулейман-Стальский районда кьиле физвай мярекатрикай, хуьре-кӀвале гьуьрмет авай ксарикай кхьенвай макъалайризни багъри газетдин гьар са нумрада гегьенш чка гузва. ИкӀ, мисал яз, газетдин 10 лагьай чина Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школада 38 йисан девирда химиядин тарсар гузвай муаллим Къизил Лукьмановадин дурумлу зегьметдикай суьгьбетзава. Макъаладай аквазвайвал, Къизил муаллим Россиядин Федерациядин Президентдин грантдин сагьиб я. Адаз Россиядин Федерациядин образованидин гьуьрметлу работник лагьай тӀвар, гзаф кьадар грамотаярни ганва. Лезги газетдин чун рахазвай нумрада метлеблу материалар, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар мадни ава. Ихьтинбурукай яз завай Хийир Эмирова Ленинан ордендиз ва гьукуматдин чӀехи маса наградайриз лайихлу хьайи Имамат Ибрагьимовадикай, журналист Надет Велиевади республикадин медицинадин клиникада кӀвалахзавай духтур Нагъи Гьажиметовакай, Эминет Загьирбеговади лезги театрдин кӀвалахдикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Нариман Къарибован, Соня Ибрагьимхалиловадин, Жулета Омаровадин, Сабина Меметовадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава.